Nyob zoo na, ntawm no yog ib lub xov tooj Samsung Galaxy Note 8 no yom, ces a kas yog nab cov tawg na. Tsoo qhov no ces nab cov tawg ces thaum xub ces kuj tseem cig cig tab pas cub pas no ces tuaj dub nciab xwb no ces yuav tham kas pauv lub nab cov chat rau na. Ok, tom qab uas pauv nab cov tiav na, lub no na, yuav zoo xab phaj no na. Nab cov qhoob na, ntawm no na ces lub khoom theb na, ces nws zoo npaum nkaus li lub nrog xov tooj los na yom. Ces tam sim no ces phob xaib nyas tau lawm na. Lwb xim thiab lwb kaj xab phaj no los yeej tsis muaj npaj has na, ces pauv tag ces xaib nyas puas kaj tib li qub li chaw na yom. Leej twg ho muaj xov tooj nab cov qhoob, nab cov tawg los no los kuj thab xab rau kuv tus npawb xov tooj 78014000 na.